Mae eich traeth gyngor yn helpu i ariannu'r gwasanaethau rydyn ni'n dibynnu arnyn nhw bob dydd. O ysgolion i lyfrgelloedd lleol ac o ofal cymdeithasol i lanhau'r strydoedd. Dyma'r gwasanaethau lleol mwyaf a phwysicaf sy'n cael eu darparu i gymunedau. Hyd yn oed os nad ydych chi'n defnyddio'r gwasanaethau hyn, drwy dalu eich siar byddwch yn cyfrannu at eich cymuned. Oeddech chi'n gwybod bod y dres cyngor yn cyfri am tua 300 o gyllidebau cyngorau lleol, ochr yn ochr â grantiau gan Lywodraeth Cymru ac incwm ar drethu busnes. Os ydych chi'n cael traffarth talu eich bil treth cyngor, edrychwch chi weld oes gen eich hawl i ddisgawnt neu ostyngiad yma. Rydyn ni'n gwella'r dres hanfodol hon i greu system sy'n adlewyrchu ac yn helpu Cymru heddiw yn well.